Ma, ang BJP riya bwlai. Ang BJP bo riya. Ang BJP bo riya. Ang ano soriwo. Ano soriwo ang. Obosi ang. Ang taklai bo rinai. Taklai bo rinai ang ano so. Acha, Tiprasa. Mo je tabuk chini borom gwnang kaka bo je sai tongmani. Abo kuno, kuno Tiprasa. Political kuno kwrwi. Borokni je aswk bosor, bongni dukhono borok prokash khlai hai se. Bongni bwkhao je Bahadur Manikya ki jai. Jottoni slai maya gwnang, jottoni slai samung kaham, jottoni slai gyan bo gwnang, jottoni slai phan bo gwnang, jottoni slai bwkha kaham, jottoni slai naikolna kwrwng. Bubagra Pradyut Bikram Kishore Manikya ki jai. Rajadhiraj Maharaja Pradyut Bikram Kishore Bahadur Manikya ki jai. Nono chwng hamjago, nono chwng khulumo, nono chwng hamjago, nono chwng khulumo. Ani bwsa chwng leni. Belai khe hambai. Chwng tini watwi sek sek phano, watwi bisingo phano chwng thagwi tongya. Phainai je 12 tarik je chini TTAADC ni je chongmari, o chongmari no rwgwi tini Nagpur VC ni je bubagra no hamjaknai tei ha tei dopha no hamjaknai je chini thansa ni mari o je tongnai chwng jottono pal baksa khe khorang tisa laikha je phainai 12 tarik o chini je mulloban vote, je chini o vote no chwng kebono riya, chini ha tei dophano nangna bagwi, chini Tiprasa ni odhikar no narwkna bagwi chwng tini khorang tisa laikha, tini khorang tisamani bisingo phai sokphaikha chini 45 Komolpur ni block president chini borom gwnang Topon, tongo chini YTF ni Monoranjan, tongo Sumit, tongo chini madam Binota, tongbai chini jotto nino, jotto amchai nino, chini chakra jugrok jotto nino ang aswk mung maya. Kaisa naharmung mano je chwng phainai je chongmari bwskangni je 12 tariko chwng puito tei bisas tongo, chwng jesa khe phano kwplai wngnai, lukurok bubagrani logi tongo, lukurok thansani logi tongo, mono sana muchungo chwng tabuk khwnaui tongo je BJP hai party rok rang twi twi gari o mane chini vote no paina bagwi abo hai khe para para amchai guruk tongmani chwng aborok khwnao. Ang mono sana muchungo 9 Halali Asrambari o sudo rang gari bai twi bai gurukma bai wnglak. Helicopter bai rangni watwi wari phano mo je bubagra chongwi rohormani mo Halali Asrambari ni je borok rokno mechennani abo impossible hai si. Abo impossible, abo kuno dino wngwi maya. Aboni sana muchungo je borok rok rang bak phainai, bak phaitun, boni rang jodi nokno bedok khe norok rang nai paidi, karon hwnkhe o rang kebo niya, o rang chini no hai si, chini no rang abo, karon hwnkhe o rang no borok misuse khai tongo. Aboni bagwi no mohai jora o chwng joto ma bujinai, bujiwi bo party no logi rikhai chini dophani bagwi, chini hani bagwi, chini je odhikar ma yengwi tongmani, o odhikar no bo party tubui phaimannai. Abono jotono uansugwi bujiwi phainai 12 tarik chongmari o jotono vote rinai hinwi ang kha uansugwi ani kok samani purono pairikha, belai belai hambai.